Taqab'i sa' komonil li xb'een raqal raatin li Dios wan sa' lix hu laj Amos. Sa'eb' li kutan a'an laj Amasías aj tij aran Betel kixye re laj Amos, Elen arin, at ilol moy u. Ayu wi' chik Juda. K'ayi aawib' ut ye raatin li Dios aran. Ab'anan mat-aatinak chik jo' propeet arin Betel, xb'aan naq a'in xnimal ru rochoch li Dios, a'in A'in li xna'ajej naloq'onink wi' li awab'ej. Kichaq'ok laj Amos ut kixye re laj Amasías, Moko laa'in ta propeet chi moko xkomonin eb' li propeet, laa'in b'an aj ilol keto ut aj sik'ol ru iig. A'an li Qaawa' xsik'ok chaq we chi xk'aak'alenkileb' li ketomq ut xye we, Ayu ut aatinan sa' ink'ab'a' rik'ineb' laj Israel lintenamit. Raatin li Yos. Taqab'i li xkab' raqal raatin li Dios. Li raatin li Dios wan sa' xhu li San Pablo reheb' laj Efesio. Ex was wiitz'in, usilaatinb'il taxaq li qaDios, xYuwa' li Qaawa' Jesukristo, li ki'osob'tesink qe sa' xk'ab'a' li Kriist rik'in chixjunil rosob'tesihom li Musiq'ej toj sa' choxa. Xb'aan naq sik'om chaq qu sa' xk'ab'a' li Kriist rub'elaj xk'ojlajik li ruuchich'och' re naq re naq santaqo ut maak'a'aq qaq'usb'al chiru. Rik'in xnimal xraqb'al qaraab'al kixsik' chaq qu chi junxilaj cho'q ralal xk'ajol sa' xk'ab'a' li Kriist jo' chanru kiraj li xchaab'ilal xch'ool re naq taanimaaq xloq'al li usilal koorusila wi' chik sa' xk'ab'a' li xraarookil Alal. Sa' xk'ab'a' a'an wank qakolb'al xb'aan naq xkik'el wank xkuyb'al xsachb'al qamaak sa' xk'ab'a' li xnimal rusilal li kixhoy sa' qab'een chi yo'oon rik'in chixjunil qana'leb' ut qak'a'uxl. Kixk'e chiqanaw li xmuqmuukil na'leb' li ki'ala sa' xch'ool ut kixk'uub' sa' xk'ab'a' li Kriist re naq tixb'aanu sa' xtz'aqlojik ru li kutan a'an xaqab'anb'il li Kriist chi xjolominkil chixjunil li wank sa' choxa ut li wank sa' ruuchich'och'. Raatin li Yos. Lix chaab'il esil li Qaawa' Jesus tz'iib'anb'il xb'aan San Marcos naxye chi jo'ka'in. Sa'eb' li kutan a'an li Jesus kixb'oqeb' li Kab'laju, kixtikib' xtaqlankileb' sa' ka'kab'il ut kixye reheb', Kixk'e xwankil sa' xb'een li tz'aj aj musiq'ej ut kixchaq'rab'iheb' chi jo'ka'in, Maak'a' teek'am re Ka'ajwi' leexuq' chi moko eewa chi moko eechampa chi moko eetumin sa' xk'aamal leesa', ka'ajwi' leeperxaab' ut meek'am ka'kab'aq leeraq'. Kixye ajwi' reheb', Chexhilanq sa' li kab'l taak'eemanq wi' eerochochnaal, toj reetal tex'elq aran. ut b'arwi' ink'a' texk'ule'q chi moko tex'ab'iiq naq tex'elq aran. Chechiq'aq li pojtz' wank cheroq re xloq'oninkil li xmaakeb'. Eb' a'an koheb' ut ke'xpuktesi resil naq che'xyot' xch'ool che'xjal xk'a'uxl. Neke'risihatq naab'aleb' li tz'aj aj musiq'ej ut neke'xyul naab'al li yaj rik'in aseeyt ut neke'xk'irtasiheb'. Raatin li Qaawa'. Us xqab'i li raatin li Qaawa' Dios. Ma sa leech'ool? B'antiox re li Dios porque raatin li qaYuwa'. Raatin li qaYuwa'. Kama' jo' xoo'atak jun k'amok naq nak'ulun li qaYuwa' nasaho' sa' li qach'ool. Xk'ulun li qaYuwa', yo'yo li qaYuwa'. Ut a'in, yo'yo li qaYuwa'. A'an li wank sa' li santil choxa li xyo'ob'tasin chaq li ruchich'och', li xyo'ob'tasin chaq chixjunil li k'a'ru wank qe, xoo'tzekan xoowa'ak chaq sa' xk'ab'a' li li Qawa' Dios. Jo'kan naq nasaho' sa' li qach'ool, naqaye naq sa li qach'ool, kiwan junaq rahil ch'oolejil, kanaak chaq le'i, moko wan ta sa' a'in. Jo'kan naq sa li qach'ool chi rab'inkil li raatin li Qaawa' Dios, ab'an chan sa' li najter chaq'rab' naqaye chi jo'ka'in xb'aan naq nak'am chaq re li loq'laj domingo. Nak'am chaq re li loq'laj domingo li li xe'ril, li xe'xtaw chaq eb' chaq li propeet, eb' chaq laj tij junxil, toj wan chaq tz'iib'anb'il chaq sa' li loq'laj Santil Hu a'in. Toj tento naq yookeb' xyeeb'al qe, toj tento naq tqanaw li k'a'ru neke'xtaw chaq sa' lix yu'ameb'. Sa' lix yu'ameb' li propeet, sa' xyu'ameb' li tenamit, k'a'ru neke'ril chaq, li k'a'ru neke'xtaw chaq. A'an xooraatnak anaqwan. Kama, kama kixye laj, laj Amos kiye re jun b'aan li winq a'an aj tij chan. Elen arin aj ilol moy u. Ayu sa' li tenamit Juda. Mat-aatinak chik jo' propeet. Ayu aatinan aran. Awahi rochoch li Yos ut xtijleb'aal li awab'ej. K'a'ut naq nakaye chi kama'an naq chalk re xkamik li awab'ej? Ok re xkamsinkil li awab'ej. K'a'ut naq nakaye chi kama'an? Ayu, elen arin, chu'ux re. Ma kama' xye? Ma xerab'i? Qatzolaq b'ayaq li raatin li Qawa' Dios jo' moko xiikil ta ninnaw laa'in junjun naqataw ru. Ursi kama' xye li winq a'an, Elen arin, mink'a' nakakil naq rochoch li Dios a'an xtijleb'aal li awab'ej, tijleb'aal a'an tz'aqal li ochoch a'in nim xwankilal. K'a'ut naq nakaye re li winq xkama' naq tkam? Naril sa' moy u li winq a'an. Laj Amos tz'aqal naril, naye re xb'aan li Dios li awab'ej a'an ok re xkamsinkil, ok re xkamsinkil. Qayehaq chi kama'an kama' naq wan li qa'awab'ej anaqwan, ma sa raj te'rab'i ok re chi kamk, chal re jun li tenamit. Ok re xkamsinkil li awab'ej a'an. Ut laj, laj tij li wankeb' aran ma sa che'rab'i ink'a'. Maaye chi kama'an, ayu, elen arin. Por li king laj Amos a'an na'aatina xb'aan li Dios, yaal tz'aqal naq ok re xkamsinkil li tenamit a'an. Numtajenaq aj chi li xmaak, numtajenaq li xpaltil, numtajenaq aj chi li elq'ak, numtajenaq aj chi li maako, yumb'eetak, ko'b'eetak, yo chiru li awab'ej a'an. Jo'kan naq kiye re xb'aan li Dios, tento taakamsiiq. Kama' kita li qawab'ej anaqwan ma chaab'ileb' naq teeye. Li neke'wulak sa' li wankil, moko chaab'ileb' ta chik, numtajenaq k'a'ru te'raj xb'aanunkil neke'xb'aanu, kama' naq li awa'b'ej a'an. Yab'an k'a'ru xb'aanu li winq a'an, xik' xreek'a, maaye, maaye chi kama'. Toj re naq xe'ril naq xkamsi li tenamit a'an, naq xe'ril naq xkamsi li tenamit a'an, jo'kan ajwi' sa' li qayu'am a'o naq wan. Naraj naq ye xik' xril, xik' narab'i naq yoo x'aatla xb'aan li Dios, ink'a' naxpaab'. Ink'a' naxpaab' laj k'anjel, ink'a' naxpaab' naq wank xwankilal li winq a'an, tixrisi. Pero li winq a'an ma x'elk, moko x'elk ta. Xkomon x'ok xyeeb'al, komon x'ok xyeeb'al. Kama'eb' ajwi' laj k'anjel wankeb' sa' qayanq anaqwan, wankeb' li obiisp, wankeb' li padre, wankeb' laj misionero, wankeb' li ministro. Ani chalkeb' re anaqwan? Li misionero chalkeb' re. Wank sa neke'ilok, wank k'a' sa neke'ilok, wank tana te'choqinq re, wank tana te'yeeq re naq elen arin. K'a' tik kirajomeb' arin? Ma maak'a'eb' tik xtrab'aaj sa' rochoch? Chuxqeb' re. A'an Dina, a'an chi li yoo xk'ulb'al anaqwan. A'an chi li yoo xk'ulb'al anaqwan. Puro moko us ta taawanq jun li rahilal sa' xb'een li winq qayehok re. Taawanq jun rahilal sa' xb'een li winq. Kama' xk'ul li tenamit a'an, xwank li rahilal, wank li rahilal sa' xb'een, laa'at li nakatyehok re, tatkamq ut ut eb' laasum aatin yal te'xb'eeni aj chi rib', yal te'xik aj chik chan chiru b'e chan. Eb' laawalal aak'ajol chan maak'a'aqeb' chi xna'aj chan chi kama'in. Chux re. Jo'kan naq moko us ta xk'utb'aleb' chi aatin eb' laj k'anjel, mare li padre, mare eb' laj misionero li wankeb' sa' li qayanq, naraj naxye wank xtojb'al li rix. Maab'ar tqakol qib' a'an ajwi' chixye li Qaawa' Jesucristo. A'an naq kixye laj Pablo naq li Qaawa' Dios osob'tasinb'ilaq taxaq xb'aan li Nimajwal Dios naq xixtaqla chaq li Ralal a'an li Qaawa' Jesukristo re chixq'axtasi rib' chi kamk arin, chan laj Pablo kichik reheb' laj Filipenses. Osob'tasinb'ilu malaj osob'tasinb'ilaq taxaq. Yaal ajwi' naq osob'tasinb'ilo xb'aan li Dios naq kixtaqla chaq li Ralal chi kamsiik, moko sa ta xe'ril. Kama' xe'xb'aanu re li winq laj laj Amos ut kama' a'an ajwi' xe'xb'aanu re li Qawa' Jesus, toj reetal xe'risi li xkik'el sa' xk'ab'a' xyeeb'al li yaal. Naq xiikil yookex ex b'ihom, xiikil yookex chi moko nekech li neketaqleheb' li tenamit, li nekekamsiheb' li tenamit, Moko neke'ch'e' ta b'ayaq rik'in ru'uj eeru' li b'arwan li neketaqlaheb' wi' li tenamit xuxke' re li b'ihom. Ma sa xe'rab'i li b'ihom? Jo'kan naq xe'xkamsi li Qaawa' Jesukriist. Jo'kan naq naq chaplil rik'in laj Amos xik' xe'ril chaq, kama' kichil li Qaawa' Jesukriist, xik' xe'ril, xe'xkamsi toj reetal naq Naq xe'xkamsi, ut li Qaawa' Jesukriist tz'aqal Ralal li Yos, kikamk ut kiyo'laak chik, kik'anaak sa' xb'een li maak chixjunil. Ut a'an kixye laj Pablo, a'an kixye laj Pablo, Xik' xe'ril, xe'xkamsi ut toj reetal naq kiyo'laak kichik. Xe'xkamsi naq xe'ril, pero numtajenaq li xwankilal naq kiwakli. Ut li xchaab'il esilal ka'kab' ox t'orol ajwi' neke'inye ke, xb'aan naq moko chixjunil ta tchap li qak'a'uxl. Li chaab'il esilal kichixqab'i, kanaaq aran xe'xkamsi laa'in, maab'ar xik toqob' eeru, machank li Qawa' Jesus reheb' li xtzolom. Kab'laju li xtzolom chan, che'k'e li xwankilal chan, naq te'xik chi Isink maa'usilal chan chi kama'in. Ma chan raatin Dios? Ani sa sa' xch'ool? Ma xnaq ta ch'ool? Ma kama' xye? K'eemaq junaq sa' xch'ool li Qaawa' Jesucristo. Laa'ex laa'o xooxtaqla. Li Qaawa' Jesucristo xikix ma xink'ul chi laa'in moko chan ta. Xikix ma xink ma xik toqob' eeru ma chan reheb' laj Pedro. Ink'a' li kab'laju lintzolom texxik chi laa'ex sa' xyanqeb' li tenamit. Texxik risinkil li maa'us. Li ani te'paab'anq te'kub'se'eb' xha' ha' yal li jo'q'e tex'elq aran b'ar wi' tex'ulaniiq chan chi kama'in. B'ar wi' ink'a' texk'ule'q. K'a' pe ru xye? B'ar wi' ink'a' texk'ule'q cha? Ha? Chiq xiikit ta chi poqseb' roq taakoy. Teechiq li poq cheroq cha. K'aru ama chaab'il li poqs? Teechiq li poq cheroq, teechiq li tz'aj, teechiq. Naraj naxye te't'ane'q li rahilal sa' xb'een li komon ink'a' te'ab'inq re. Maare moko aran xt'ane' li rahilal, maare moko aran nalub'ik, ab'an wank xtojb'al li rix li k'aru xe'k'a' xe'xk'ul chaq li apóstol, ink'a' xe'k'ule' chaq li apóstol, maare xch'iilankil, maare k'a'aq ru xe'ye chaq re. Moko aran ta xe'xtoj rix, toj xe'xtoj rix. A' yaal li k'aru xe'xk'ul, a' yaal li k'aru xe'xtaw. Aran xe'xtoj rix li komon a'in. A'an moko mul ta xe'xtz'eq chaq, moko tz'aj ta xe'xchiq chaq. A'an tijok xe'xb'aanu chaq. Tijok xe'xb'aanu chaq. Xe'xtz'aama chaq chiru li Yuwa'b'ej. Jo'kan naq anaqwan xtiklaak chik xk'ul kichirib' li chaq naq tento te'chalq laj misionero. A'b'an moko ka'ajeb' ta aj misionero, laa'at ajwi' aj misioneer sa' laawochoch asi moko nalaj moko na'oso' ta. Yookat rilb'aleb' laawalal aak'ajol, yookat xk'utb'aleb' li us chiru laawalal aak'ajol, yookat ajwi' xb'aanunkil laamisión sa' laawochoch. Yookat xb'aanunkil laamisión sa' laawochoch, yookat xq'usb'aleb' laawalal aak'ajol, yookat xtaqlankileb' chi tijok, yookat chi xk'eeb'aleb' li xk'anjel. Aran naxye, nakathaye' jo' li Qawa' Jesús. K'a' titaa'us naq tathaye'q? Laa'at santaqat laa'at, santaqin a'in laawil, santin laa'in, santaqat ajwi' laa'at, chan li Qawa' Jesús. Naraj naxye, nokoosanto ajwi' laa'o wi yookex yooko xk'amb'aleb' xb'e li qalal qak'ajol chi xpaab'ankil li Qawa' Dios. Tik nintaw ru chi jo'ka'in. Li Qawa' Jesús kixtaqlaheb' li xtzolom ut xalel anaqwan ani xtaqla chik li x'apóstol kixch'utub'eb' chik naab'aleb' li tenamit ke'ok chi xjek'inkil xk'anjelaqeb' ayuqex ajwi' laa'ex. Kixk'eheb' chi xk'anjel re naq najt taaxik li li xyeechi'inkil resilal li Qawa' Jesucristo. Risinkil li maa'usilal. Jo'kan naq ink'a' nalaj, ink'a' na'oso'k li xloq'laj aatin. Wanq sa' qach'ool junelik naq a'an qaraab'al xb'aanu li Dios. Qaraab'al toj chalen naxtikla chaq najter q'e kutan yoo chaq xqaraab'al ut toj chalen anaqwan yoo xqach'utub'ankil. K'a' put tooraj ki' Qawa' Dios? Ma traj xtrab'aaj? Ma traj xsenta? Ink'a'. Traj naq santaq santin laa'in, santaqex ajwi' laa'ex. Naab'al li na'ajej xinkawresi jo' qeere laa'ex. Chan li Qawa' Jesús, qe laa'o, eere laa'ex, we laa'in. Yab'an b'eresi traj, paab'a traj, b'aanuuk traj. B'aanu laak'anjel. Li wank aak'anjel, chap chi kaw. A'an laak'anjel taaq'axtesi chiru li Qawa' Dios. Maak'uukla chi xkanab'ankil laak'anjel. B'antiox re li Dios, naru li yaab'asink, naru li b'ichank, naru li wajb'ak, Naru xb'eresinkil, naru xjolominkil li iglesia. A'an li k'anjel a'an. Mare nakataw rahilal, yal xawab'i, pero ink'a' xak'ul kama' xk'ul laj Amos. Yal xawab'i, puro tinkanab' ink'anjel. B'ar qak'ul qatojb'al qakanab' qak'anjel. B'ar qak'ul qaraab'al xb'aan li Dios y tqakanab' qak'anjel. Dios naraj naq moko tqakanab' ta. Li Qawa Jesús moko yal xrab'i ta resil, li Qawa Jesús moko yal xq'eyi ta. Xk'ul tz'aqal rahilal, xk'ul tz'aqal kamsiik. Jo'kan ajwi' laj Pablo, xk'ul tz'aqal li rahilal, jo'kan ajwi' sa' li qayu'am laa'o. Jo'kan naq sa' yu'am, jo'kan naq sa' yu'am, k'eemaq eech'ool chixjunil li qasacramento, k'ulumaq li sacramento. K'ulumaq lee k'anjel. A'an qaq'axtesi re li Dios, wan qayu'am, wan xyu'am li Santil Musiq'ej. Ma sa sa' leech'ool. B'antiox re li Dios, xerab'i li raatin li Qaawa', xqak'ot kiib' oxib' jo'ka'in, mare moko kama' raj xeraj, mare xiikil raj xinye. Ink'a' kiib' oxib' ajwi' chi jo'ka'in naqaye, naqataw ru li raatin li Qaawa' Dios, ink'oxla naq wan ajwi' eerik'in, xwulak ajwi' eerik'in, xe'xyaab'asi li qakomon, Dios chikanaq eerik'in, toj sa' domingo chik, toj sa' li qacentro, yooqo rab'inkil li raatin li Dios.